Yan na, ipapakita taliwat kung may daan doks, may daliwat didi manghuwan. Okay ano, may daliwat manghuwan itong tanawan. Ha? Dito namumutan ng Barangay Santo Niño. Kung may damang inasal, ading karaunan ni manghuwan. Ani special didi, especially for you, pork sisig ng bulalo, ha? Adi nga ni hirain talon mga sangkay. Mga sangkay. Good morning, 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 good morning. Ano yan nga, pizza. Yan ang adlaw, Sabado, pizza. Pizza no? Ito niyo. Pizza no ibe. Tama? Ano yata gani kita nga talahuran. Uy. Naibus lang maki. Naibus lang kita makuan. Pingaga. So amoy niya na dinhi ani kita yan ano. Barangay Santo Niño naton pagbabalik punta baga okay na ining ato niya na pagburbalabag. Oo, pizza 9 2023. Oo, sugad na nato na inhimon ha di no, pakita ta na simbahan anay ang Santo Niño. Oo, bago yun nga pintar yan na. Kaya didahan pizza 30 o pizza 30, pizza 26 bad to patron din eh. Oo. Oy, good morning. Anot may da? Anot may da? Maray mga nagkira pa nagkukapulot ka agahon. Mamarites. Oo, pahinga tak na. Oo. Adi kita yan adiditloy liwat dahil sumulsog na bakit at ngad to. Oo. Kami nitloy ito nira simbahan. Noron yan mapatukal kita. So paresa na din baga naglibot kita. Oo. Santo Niño, Santo Niño. May dadid to gym ano, nakakon na kamon gym nga di, nakasulsog na kamo. Sulsog kita nga dit gym, kadali. Maximize nato nini, siguro basta kada naton vlog, vlogger. Kada naton storyahon, ma-maximize ta. Oo, salit kung makita niyo dani baga may na mga cut ano. Usually raw material talaga akon. Itong mga point of view, more on point of view. So ibabalik tan point of view. Oy, ano ka? Ito yung ngaran? Ako may babay ninyo. Ha? Ano yung babay ninyo? Oh, ikaw nga anak. Umagi kanina didi. O ngayon.
Nagkakantad to, no? Sige nga, nagka-chat na kami na di. Ay lasunod. Interview ko iya. Imo tatay. Si Baba. Ay naton nga ron. May gym. Ay naton nga ron tatay. Ha? Babay Lilyo. Oo. Basta pag ano, sisigong machat ta kay itaton luwat pag ano, damon pag ano ni tiya mga kanta ha. Mga waray ya kung puso to na no. Oh, sige sige. So amo niyan kanan gym. Oo, anak ni Babay Leo ba kay composer waray nun nga artist taga i-promote tagyap itot mga sugad ano, mga composer. Oo, mga produkto. So mabalik kita di man ni kuan. Patuda din ni Bitoy. So mabalik kita ito naton mga burhaton nga na more on point of view kita. Limitaran ta natatnawong pag pinakita kay makarimadima baynamot na karubada tat kuan. So more on point of view o ano masitap na kita. Makong kita na patukal.
mo. Ikaw na akong partner yan na. Baga para magkita-kita na ato na drone. Na ato na amiga. Kaupod, permi. Pagtukal-tukal. Thank you. Landing. Okay, thank you ninyo. Matisugad lot kami nga di haluyo. Di din may riprap. At tulad kita mapatukal. Salamat sa anak ni Babay Leo. Ano sana waray nun nga maupay nga nakanta, no? Haurhing adlaw aton tun gihapon na ikakahibalag. Gabahin ito niya mga waray nun nga kung puso. Aw sulibang ko ano. May dako ngayon hay istorya. Ha? So kung tikan kita dito ha Mang Inasal o Mang Inasal, ano ba ito? Kung tikan kita dito ha, tro. Kung tikan kita dito ha Andox, ani kita yan na Santo Niño. So kung tisugad nga di, mga tulosan na ito, Kabuinan, Bislik, Dulag, Patron Kakulop. Yan ha, ipapakita taliwat kung may daan Andox, may daliwat di Mang Juan. Okay ano? May adaluwat Mang Juan itong tanawan, ha? Dito namumutan ang barangay Santo Niño. Kung may ada Mang Inasal, ha? Ding karaunan ni Mang Juan. Ani special didi, especially for you, pork sisig ngam bulalo, ha? Di nga ni hirain talo mga sangkay. Mga sangkay, mapay nga kuan. Okay. Kain tapos na? Oo, masarap. Kasing sarap ng tindira. Oh, sorry. Mura lang. Oh, mura lang. Mga ulam dito. Oh, mura lang. Malinis yung kainan. Oh, ano ini, mana? Balbakwa. Uy, balbakwa. May dala yung balbakwa din eh. Tagpira man ang suga dito. Uy, 40 pesos. Mamay kala. Ano yung bulalo? Tagpira lagi hap. Tagot sinta. Oh, may dangay di dinira balbakwa. Nga nani Panginoon ta tumanhi Clarissa. Amo dat king pama. Yun ba yung palagi niyo inaano? Si Clarissa. Okay. Di man ni Clarissa. Wala gadot Clarissa. So, di makikita natin ano? Irautan. Langka. Pansit. Tag 20 niyo. Ha? 20 lang tapos. 20 lang takos. Okay, thank you. So, pero minti kami rin open kada adlaw. Monday to Saturday. Monday to Saturday. Makuang kamo hiton Biyernes o Domingo. Makipar. Oo, nakipar. Kikipar iton kuan ha. So amo ini ha. Ayo kamo baga pagalang an karaunan ni Mang Juan. Malilipat ga kay. Ha? May da pa dito luyo. Ay, oo. May da ngayon di underground. Ha? Oo, ha? Siya, mamay kala kung wala ikaw magsering. May dadi underground. Parang mga uyabuya ba? Pwede din tago-tago la. Assignment pa nagutagot aton. No, ano ka ba ito niyo? So mula natin baga pwede baga maipasamwak, no? Ang Mang Juan didi may Santo Niño nga dapit. Talaman na, thank you Clarissa, thank you. Salamat Alagat Clarissa.
Lala, libutan kita nga dito may embankment. May kala, no? Nahiagyan naton. Ang karaunan ni Manhuan. Ang hadi, baga nakakuang kita, no? Hala sinisiring liwat. Kainan ni Piping. Oh, so adi kita didi mapatukal didi loyo. Oo. Kaunan ni Mang Juan. Ha? Gido to hinay. Magkakabaras, magpupupuros. Di ka nga ni hanangkot. Makasiring ko dahil may mga sinisiring tinago nga karangiton hayukat. Santissima Trinidad, asay man liwat itong mga panayukat itinggin at iman. Baga ito ano kuala, baga puro pasyada. Salamat ngayon ang mga nag-share nato na uy kakulop ha, in fairness ha. I was not expecting that like that. Wow. Ha? I get 100 pinakadako ko da diri. I think during kung pag-start last year ang kanan Yolanda na inabutan 250 shares. I don't know kung pera na yan na ito na views. Pero na ako hindi pa kakita is mabuti na dito kay may mga sarapati. Badaw. Di nga ako kita yung pwede makapag dito kay damot katamsihan. But anyway, kita unta papa ako nung tadayin kung baga lanat-lanaton ha. Oo. Damot katamsihan. Pero kay okay kalabong man adto di na magsarapati. So yes. Tabi apoy. Adi na liwat ako ikaduha ko ngay gayon pagkanhi. Ada mapatukal ako dito kay damot katamsi. Pamati ko di na kita makapatukal. Oo okay. Aw malaghihap ngayon. Oo, total nakakita naman kita no an ato na kuan an ato na gin pakita ano. Oo, ayaw na. Baga naninilikado kita ano ito na ato na drone itong Amiga kay bangin kita pagpurukon may da mga talabong, may da mga katamsihan. Number 1 ito, so safety first ano. Kay baka kita iton nagpapalupad hing kwarta nga oras nga nindito hanginan in pumuruko ada kay kanugon intalon ha. So anyway, sugaron talanay ano, total naka busy kita ato pa may da pag mahigayon kay may da pa didto mapakadto pa kita didto dapit ang may dagat. Uutrohon tayo ito ha. Makakuha kita ngadto mapasyada. Auri nga mga adlaw maglilibot-libot la kita siring pa magbibinurbalabag la kita ha. Oo kapatikot kasumpahin ngadto na da may embarkadero ano. Oo by cluster man ito. But anyway, thank you so much sa iyo ano na nag-share nga na nag-views nga padayong kamo nga baga napauwat. Balito taton gadlay ni paghatag hing kaliawan. Magpurpasyada kita to naton bungto nga na ibang mga kaigrani. Okay, this has been your friend from another stars. Sakay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mamwa. Chup. Basta kay tatalinghoan ko nga dirilani kita magpakita for about how many months. Point of view.